Já, komið sæl og til hamingju með þennan þessa ráðstefnu eða vinnufund. Nú titillinn og erindinu nú í öfugu hlutfalli við lengdina en bara til þess að setja í samhengi þá kom núna fyrir örfáum vikum út við listi yfir valvisti yfir evróska fugla og það var bara nú margt til tíðinda. Þetta var ekki hlotið neina umfjöllun hérna vegna ýmsa annarra mikilværa mála. Og en meðal tíðinda að algengar tegundir sem að eru hér á landi eins og æðarfugl og hrossagöngur eru núna í fyrsta skipti á evrópskum válista og það segir okkur kannski ýmislegt varðandi hérna bara gerast núna í náttúruverndarmálum að svona algengar tegundir að þeim skuli vera ógnað með þeim hætti að þeir séu settir á lista og þetta þarf í sjálfu sér ekki að koma okkur óvart því að í síðustu uppfærslu á evrópska válistan og þá var lundin forsíðuna og lundin er nú algengasti fugl Íslands og ein helsta ástæðan fyrir því að hann er á evrópskum válista er að stofni hér stendur höllum fæti og því hér er meiri hluti lundastofns í Evrópu. En á Íslandi hafa sést 400 tegundir og það eru svona 90 sem við getum kallað svona íslenskara því leitum til að þær verpa hér eða fara reglulega og hafa vetur setu. Og eins og Snorri myndist á að það voru stór hluti þessara tegunda með alþjóðlega mikilvæga stofna. Það eru eina 25 tegundir sem að hérna, halda hér til sem teljast alþjóðlega mikilvægar. Og þá erum við að tala, það svona skilgjönd yfir þetta að sé svona 20% af evróskum stofni eða meira og þetta upp í undir 80-90% hjá sömu tegundum eins og heiðagæst. Þannig að Ísland mjög mikilvægt í því samhengi fyrir margar tegundir og það náttúrulega sérst að okkar felst í þessu mikla sjófuglalífi og eins eru vaðfuglar hér og raunar þetta opna landslag er náttúrulega okkar helsta sérstæða og stendur undir mörgum stórum stofnum þannig að til dæmis Ísland eitt helsta varpland vaðfugla í Evrópu fyrir margar tegundir. En það eru ýmis tegnalofti og válista sem var gerður hérna þá eru 40, rúmlega 40 af þessum 90 tegundir á válista. Og það er nú helsta ástæðan er kannski fyrir flestar er annarkvort mjög litlir að takmarka stofnar eða þá neikvæð stofnþróun. Og þær ógnir sem að hafa valdið því að tegundinir eru á válista eru kannski fyrstrunni þessi litlu og staðbundnu stofna sínendi og það eru kannski þá fuglar sem eru bara eðlilega mjög viðkvæmir, þeim eru kannski ekki beint ógnað með núverandi ástandi þannig að það lítið það út að bera til að eitthvað geti fer úrskeiðis. Og dæmis líka tegundinir sem svo húsöndin sem er verpur eiginlega eingöngu við Mývatn og hefur vetur sitt á örfáum stöðum, þannig að það er sem sagt það er mjög mikilvægt að passa að vera upp á slíka staði og aðra tegundir til þess verpa bara í Vestmannaeyjum þannig að þær eru á válista vegna þess þær eru hverju sjaldgæfar. Þannig að það er eitthvað sem við þurfum bara að passa upp á en við getum kannski ekki mikið gert í. En síðan eru það loftslagsbreytingar sem eru líklega að knýja þessar neikvæðu stofnbreytingar sem eru að verða á mörgum sjófuglastofnum. Það eru semst breytingar í hafinu sem menn rekja til loftslagsbreytinga og þetta er náttúrulega vaxandi ógn. Og síðan eru það sem var áður fyrir kannski helsta ástæðan fyrir að tegundir voru að valast að það er ofnýting, þá erum við að tala annarkort beina ofnýtingu með því að það er verið ofveiða fugla eða þá að það er meðafli og þetta eru tegundir til dæmis eins og Snorri myndist á sem eru algjörlega ófriðar og eru standa höllum fæti og eru alveg undarlegt að það skuli ekki verið búið friðar og það árum er að lögum samkvæmt að friðast líka tegundir því að forsendan fyrir því að nýta tegundir að veiða standi undir stofni standi undir veiðanum. Og svo eru svona hérna eitt atriði sem er kannski vert að minnast líka á hérna er að það eru ágengur og innflutta tegundur, það er nú fyrst og fremst minkurinn sem er veldur vandræðum þarna hjá tegundis og teistu, þannig að þetta eru oft miklu stærri hlutur á válustu eða orsaki fyrir válustum hjá tegundum sem verpa á eyjum eða það eru ágengar tegundir en sem betur fyrir það ekki ennþá hér á landi. En sem dæmi tegund sem er líklega að stendur mjög höllum fæti vegna loftslagsbreytinga er snjótittlingu sem er einn útbreiddur fugl landsins og verpur kannski meir í hálendinu en líka töluvert á láglendi og honum hefur samkvæmt þessum vetravísitölum sem sná það byrja 70 ára aftur í tíma þá hefur hún fækkað núna statt og stöðu frá aldamótum og reyndar þetta eru tölu sem átti 2018 og hérna síðustu talningar er ekki hérna upplíkandi þannig að þetta eru svona tegund sem að hérna við bara horfum upp á að hverfa sem má saman þó hún sé ennþá kannski tiltölu algeng að þá eru forvörnir ekki góðar. Og þá er spurningin hvað sé hægt að gera og það eru náttúrulega hérna sumt sem við höfum í hendi okkar og annað ekki og þá fyrst er að nefna þessar tegundir sem eru ofveiddar og ég held að það sé bara einfalt mála það að bara hindra slíkt með því að bara setja viðandi lög og reglur og fylgja þeim eftir.
Og það það annað til dæmis eins og meðaflinn, það eru tegundir sem eru ánýtast í netum, það eru til úrræði til að draga úr því eða þá að hreinlega banna veiðar á viðkvæmum svæðum eða gagnvart viðkvæmum tegundum. Og þetta hefur verið gert í allt of litlu mæli. En hér þetta eru tæki sem íslensk stjórnvöld hafa í hendi sér og ætti að beita miklu harðar heldur en gert. Nú svo það svona friðanir og því um líkt. Hérna eru þessi alþjóðlega mikilvæg fuglasvæði sem að minnst var á. Þau eru náttúrulega fjölmörg. En það eru tiltölulega fá þeirra sem að ennþá hafa notið einhverra verndar og ég reyndar hérna já ég mundi eftir gerpisvæðinu hérna. En nei ég mundi reyndar ekki eftir það annað svæði þetta skrúður ég eftir þetta gerpin. Það alveg nýtt en þetta eru tiltölulega fá svæði og þetta svona svæði þarf að stórfjölga þeim og þau eru náttúrulega verða undirstaða undir einhvers konar netverndarsvæði sem verið að koma hér á. Og í sumum tilfellum þetta kannski bara yfirlýsing um eitthvað mikilvægi í öðrum tilfellum þetta verið að fyrir að setja aðgerðir sem geta stuðlað að hérna bættum hag margra tegunda. Tökum dæmi eins og mikilvæg fuglasvæði hérna kringur Reykjavík sem eru fimm talsins og sumðar hafi verið friðun eins og Lundey og verið að vinna friðun hérna Leiruvogs. Nú en þannig að í grundvarlega atriðin held ég að það sé búsvæðavend sem er aðal atrið varandi hérna framtíð fuglavendar á Íslandi og þessi mynd hérna er vekur mér óhug að sjá þetta er svo kallað búgarðabyggð í uppsiglingu á Selfossi það búið að eyðileggja hérna frábært fuglaland og ósnortnar mýrar með því að drita þarna einhverjum smáhúsum út allt þetta versta tegunda landnýting sem hugsast og ætti bara að banna skilyrðislaust fyrst að menn geta gert það með hérna með ýmislegt annað þetta er alveg hrikaleg meðferð á landi og þetta stór og aukast fólk vill allt búa í litlum húsum einhverstaður út í raskati og hérna tekur hérna dreifir þessu um alla þorpa grundir og þetta bara afa slæmt. En hitt atriði er sem sagt alþjóðleg samvinna og það náttúrulega allt sem varðar loftslagsvernd náttúrulega veltur á alþjóðlegri samvinnu og ekki síst ýmiss konar fuglavernd. Við sjáum þessa tegund hérna svo rauðbrysting sem verpur allt í kringum hnöttinn og hann skiptir alveg póla á tvisvar ári. Og þú nærði ekki til í neinum mæli til langflestra vandamála sem tengjast fuglavernd nema hafa sterka alþjóðlega samninga og fylgja þeim ríkt eftir þetta á bæði við mengun og veiðar, til dæmis eru tegundir hér sem verpa hér á landi sem eru ofveitur eins og stuttnefja og það vandamál sem grannlendingar hafa skapað og þarf að taka á þeim vettvangi. Ég ætla þá að segja þetta gott. Takk fyrir.